kupu-kupu. Mau terbangkan, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rohman PC, guys. Kali ini saya akan menerbangkan layangan kupu-kupu. Ini mau mencoba sendarainya dulu, Mas. Ini anunya apa ini? Kayu apa? Mika. Pakai mika. Pentangannya apa? Kayu apa reng? Kayu reng. Kayu reng. Baru gombong. Terus coba bunyikan, Mas. Mana Mas ya? Mas. Terang. Ini sendaranya dikasih lakban, tengahnya mika, tengah lakban, yang pinggir ada pita kadonya, guys. Kado. Suaranya biar ngorok-ngorok. Ini pentangannya kok dibelubetin ini benarnya apa, Mas? Biar kelihatan rapi. Oh, biar bagus, Mas ya, batik. Biar rapi. Biar rapi. Ini tutorial pemasangan. Oke. Langsung diumpul nih, Mas. Oh iya, langsung diterbangkan. Layangan kupu-kupu 3 meter, lampu 50, guys. Nah, seperti ini, guys. Sos. Ini mau diterbangkan di lokasi perumahan padat, guys. Guys, langsung ditonton, guys. Sampai ke tempat lokasi pemedaan, guys. Yuk. Ini, guys, tempat reskripnya yang kemarin, guys. Jos lokasi nih. Naga tok, guys. Yuk ikuti terus, guys. Tonton penerbangannya seperti apa, anarkis atau tidak, guys. Tali goci nih, guys. Besi, guys. Wah, jarang sekali langka ini, guys. Ini trik senar benda melintir. Oh ya, trik senar benda melintir, guys. Ya, anginnya seko ya. Yo, anginnya wis pol. Tarik! Terbang, guys. Wah, suaranya. Yuk kita ke sana, guys. Loh, dia nak layangan ini siapa lagi? Loh, suaranya berubah, guys. Oke. Wah. Kupu-kupu terbang di angkasa, guys. Pas loh anginnya, langsung terbang sekali. Guys, itu angin, guys. Wah, bahaya ini. Wah, ini jos.
Ayo. Oh ya ini. Donal. Ini Pak, nyabit mati Pak. Oh. Wis wani ngelosnya bro, enek antene. Kita senari. Nanti kok kacangnya langat. Dan ada hal. Ayo itu film. Senare gede, guys. Kita Indonesia. Oke guys, sekian dari video saya guys. Penerbangan layangan kupu-kupu Sendaren Mika plus pita kado guys. Yang kumpul nih guys. Sekian dari saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.